personas por inscribirse y de verdad que comenzamos. Una falta que sentí fue que la presentación de los chicos que tocaron realmente no se sintió como el aplauso de recompensa por ese entretenimiento. Sí, ya casi está, no me faltan más autoridades presentes. Bueno, don Eduardo está ahí delante prácticamente, ¿verdad? Sí. Bueno, entonces las personas que van a ocupar la mesa van a subir, ¿verdad? Despacio, todos y todas, si se ofreciera, pero creo que las nubes van a permitir que yo comience dándoles formalmente la bienvenida. Muy buenas noches a todos y a todas. En nombre del Centro para Educación y Acción Ecológica y Naturaleza, gracias por venir. Nos alegra. Conciencia de lo que es la naturaleza como espacio. Ahora mismo el Papa Francisco nos ha regalado una encíclica sobre la naturaleza, a la que él define la casa común para todos. Entonces necesitamos realmente crear conciencia sobre el cuidado y la protección hacia la naturaleza. El ser humano, desde el origen de los textos bíblicos hasta el final, viene entrelazado de manera inseparable con la naturaleza. Los textos bíblicos son muy claros en que el ser humano debe de cuidar a la naturaleza, porque es un dato teológico el que la naturaleza misma aguarda la venida del Salvador en su última parucía. Esto es un dato teológico que en medio de nosotros. Sabemos que desde ya tú estás aquí, en cada uno de nosotros, en cada corazón. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Yo voy a tomar un poquito de agua. Que Dios derrame su bendición. Esta hojita natural sustituye al hisopo del Vaticano, que es de metal. Esta es de una plantita. De maíz. ¿De maíz? Bendito sea Dios. Pero hay que leer. Ahí, ok. Dice, en el mes de noviembre del año 1989, hacen ahora 26 años, nació el Centro para la Educación y Acción Ecológica y Naturaleza con la misión y visión siguiente. Misión: es una institución con enfoques reflexivos y críticos a situaciones adversas al medio social y natural circundantes, con posiciones propositivas, prácticas a problemas de desarrollo y vocación de servicios hacia los sectores excluidos. Visión: investigar situaciones que obstruyen el desarrollo de espacios sociales excluyentes, socializar ideas y tecnologías que promuevan e integren procesos continuos y ascendentes de desarrollo, acompañar ideas y procesos que coadyuvan a superar el estado de estancamiento social y económico con soluciones prácticas a corto, mediano y largo plazo. Durante todo este tiempo nos hemos involucrado en hacer un trabajo sostenido sobre el manejo de los recursos naturales en áreas ecológicamente deprimidas en toda la vertiente norte de la cordillera central del Cibao Occidental, en la provincia de Santiago Rodríguez y Dajabón, así como también en la cordillera septentrional, en la provincia de Santiago y Puerto Plata. Allí hemos hecho un trabajo de estabilización de los recursos estratégicos
vale decir tierra, agua, árbol. Desde el punto de vista medioambiental, a través de iniciativas de desarrollo, con el acompañamiento de los sectores sociales campesinos excluidos de los planes de desarrollo del país. Hemos formado y fortalecido estructuras orgánicas comunitarias como ente catalizador de alternativas de soluciones a sus grandes males que por décadas padecen. Existen hoy varias juntas y federaciones compuestas por productores, amas de casa y jóvenes en todas las zonas en que hemos intervenido a través de los proyectos. En todo el trayecto de estos 26 años se han ejecutado más de 15 proyectos dirigidos fundamentalmente al manejo sostenible de los recursos naturales, producción de energía limpia. En este caso, 3 proyectos para beneficiar a 250 familias, una en Jengibre, otra en Canatica y la otra en Cabirma, Cenoví. Y el fortalecimiento institucional de organizaciones de la sociedad civil. Para todo este accionar, Naturaleza con el tiempo ha ido sembrando confianza, respeto y pulcritud en el manejo de los recursos, los que nos ha permitido mantener un diálogo de cooperación con varias instituciones a nivel local e internacional. Esto ha permitido disponer de recursos necesarios para ejecutar las propuestas tramitadas. Al respecto, tenemos que mencionar con carácter de gratitud a varias instituciones que durante 26 años han estado de la mano con Naturaleza. El manejo de los recursos naturales y algunos programitas pequeños de desarrollo rural. Agroacción Alemana, que ha sido hasta ahora el baluarte más fuerte de ese mano a mano con Naturaleza. Miserio, que es una ONG alemana de religión católica. Oro Verde, con la cual estamos trabajando hace 2 años y ya tenemos en el campo, y producto de este encuentro de hoy, 3 pequeños proyectos en ejecución. Ecoselva, que patrocina un acompañamiento de jóvenes haciendo pasantía en nuestra institución y otras instituciones de la ciudad y del país. WIRIM Internacional, la FAO, Plan Sierra, estamos de pies y manos agarrados y podemos... Bueno, fueron las palabras en términos muy hipnóticos, ¿verdad?, de la historia de la naturaleza. Destacar la presencia del licenciado Antonio Isla, presidente de CODEUMA. CODEUMA es una entidad vinculada a la defensa de los derechos humanos. Lo que había era una especie de recuento de lo que es, o lo que ha sido durante 26 años, el Centro para la Educación y Acción Ecológica Naturaleza. Había una exposición, yo digo que había porque ya no va a poder ser, con un buen contenido, donde se ve muchas de las cosas que nosotros hacemos en el campo. Pero yo voy a tratar de resumir en 1, 2 o 3 minutos esas ideas que estaban expuestas ahí en unos 15 minutos. Bien, el Centro para la Educación y Acción Ecológica es una entidad sin fines de lucro que se funda en el año 1989, precisamente en el mes de noviembre. El día fue el día 11, hoy lo estamos celebrando el día 30. Pero bien, estamos metidos dentro del mes. Si nos retrotraemos en el tiempo, nos vamos a dar cuenta que en ese momento, en el año 1989, estaba pasando algo en el mundo. Si pensamos un poquito, vamos a ver que en ese tiempo se habló, o se vio la caída del muro de Berlín. Pero no solamente estaba sucediendo ese fenómeno, sino que el mundo se estaba transformando. Y a la vez que se transformaba,
también iba haciendo muchas modificaciones, tanto en el mundo como en todo el planeta. Eso, por supuesto, fue una situación que que se estaba gestando en ese momento. Ustedes pueden recordar que entró en crisis todos los modelos económicos, que entró en una crisis de definición como país y como modelo económico. Para esa época, muy tristemente,